Nagsupan ginako ni sa angkol ba. Kol. Kinaka dari kol ba kanang ikang hospitas baryo kol. Ngumbira ko dito kol ba. Sekitas ko diyan oy nya. Kanang ikang kalikunan mo may gawas ng ikit kol sao ni nako kol. Kuan ko no kol. Stingi ko sumbag dari kol. Dili ko na mahimo do. Makasana po ta ana. Kita lagi kol. Kausa lang kol sumbagal lang kausa kol ba kanang ikaw basig kakuan ta kol ba kahawas sa itong bati kol. Dili gina masilbi do. Salat lagi tanah. Kausa lang gyud gol. Kamu dia dong ha? Ako nang tikang sumagon. Ah, sakita gyud ko loy. Baga ko kol. Sakit juga ayo kol di gina ako magwanta kol. Ah, dani la iga kol. Yung nga, ako na sukmagon. Sige kol. Sukmaga kol, kusga kol ha. Yes. Noodles mo yun. Ngano noodles man na dong? Abi na kong nangumbira ka. Ay, sakit oy. Napa dyan noodles? Nangumbira man nun ako. Tabang! Isukman ko sakit oy. Sakit oy. Tabang! Nabuang ka? Wan, ikaw na nagsugo na ko? Sakit agad ko limo dyan kita dito. Tabang! Gisumbag ko. Kuyat! Hala na, gisumbag. Asa man? Tara to. Man. Asa? Tara to. Sige. Akong tulog. Sige, akong tulog. Tara. Dong, nganong na dong? Unsa man mo bigo? Langalang dili na ko sugmagon nga iya mo gisugo. Wa mo ko nagsugo na ko like tuwa na ko sakit kay kusiyan kol. Pabarangay na to na kol, kita nung kol. Gara kay na siya kol, iya ko sugmag kalit kol, agir ko diri kol ba. Sakit jud kayo kol. Di jud mahimo kol, papaya jud ko nimo kol. Nakasuka pa kani akong ilong og noodles kol. Imo kong gisukmag gikan ako nung bira dito kol ba. Hinaagi ko din niyo. Imo kong gisukmag. Magbabayad jud ko nimo sa barangay sakit kaayo no ni burot kong tiyan ko lo. Moator man unta ko dito kol, libang ko kol. Ari mo kwarta kol, pitaka nimo kol. Dara dong oh. Lantaran ang pitaka, walay sulod. Unsa man ikol? Imo isukmak niya way so di mo pitaka. Unsa na to? Unsa may kabayan mo sa barangay? Lawa way sulod sa amin ako. Daan nimo kuloy. Sa man ako kol. Imo mo ha? Imo mo gisukmag dong. Wa man mo bayad na ko sa kuan niya. Iya mo gisukmag. Gikan ko dito god. Kulatahon to niya, wa may kabayad. Nanumbag may ka park. Ato nang kulatahan park. Sige park, dugay na magulak ka dilaw. Inilaw park. Yo made ko kulata, isumbon ta mong luludokyo. Musumbong siyang luludok niya. Nagan ta, tara. Nagsinukmagay mahinoon, danagan wala ko kwarta noon. Tara, dagan dito sa ospikas. Dagan na po ko.